sirato kalifa ne ngai wonge shi diya bumbono sam yal borkango kun borike ko alzanniga yal alzanni ze kirko ta alzanti yal boroko seno fatmiola seno wodum boragaci aha ane ngondu gobu kan ba malaika ga hambura gobu kango kambala an sombu keb jamala adamai ziyun kan ba gangam gubora gare lokociyon wai bore koyi ngai la babo fo man hamburgo me gobo wo malaika ga hambura yalle borkango kun bori ke kwal zan ga sanna gaki to sen nigere kay yongono bor suba hin kisere borkang ban bori se gumni kango kun bori ke kwal zan ga yalle bora ko yogne ir ko idiya ka ibrahim nyas kwara fol kumal hala yalle boro ko yogoci borkango kun bori ke kwal zan ga yalle boro ko yogne ne bori se bor filan bu amne ir ko seng man yedda ni man yeddu wodi bor filan bu ngendir ko man te wodi bon hundo yima yetala yalla bor kango kun bori ke ko alzan ga sennoki yalla bor kango kun bori ke ko alzan ga wo boraga ka ku goro kine woy ngey wo go ngey wo settu jana ga ba ir ko idiya nya fosine television selis ka to han kango tire la jasun hanki goki lam hay ku kay goki tire la ni go kaka aksele tire sennino akidino kango ise ase tujaniya ahon akida matal zanni ke kiyo hona dinno ase no tujani man bu kala ke kan bore ise alislam tare wanen man ba hami anen go ke farno tujani kirno mo ngani ke fettare ya fosine woni me amen man ta haddanga amma sariyon sirgo kaki wal bina wallahi senniyon no kan tujani ke dinga dena senne kayri ki kalifa hone mi ma mi gobori so di gobori se ba fonir si kawaga irko mirwa irma ho babur ke kan ta gaso tabariyo irko subhanahu wa ta'ala mir sutura islam ya dinga tujaniya mantikal helek fondono tujaniya addina helek fondono asai lirgi ngari amma kayo mil addinu isikudu ala hayfo isiki irko biala isikir ko gana mbori ini feyda haro irkom siwal halo dimbo bor fo kulkir ko ina tek irko ina taka hellesse irko mbora kanda ma cebcimo wallahi mo bor kulkir ko ina takingal zanna setu jani wasu wala bor kul ba khalifa dir ko intakal zanse asbu tujani ala damidu tujani alfaga ber yon kayun tubi ina nan ijere ina yobani yektire walla fi ko bore hambure no funaga bore kir ko taka helle seno irko subhanahu wa ta'ala mirbetu ergo to tar way cin gu anta bon alfagane yaqul umar futi agni sahibu rima arrima ko yo tira kalsina arrima ahon ko yo not Omar Futi wo ago tujani hon alfagbeere la ama hon mujrim tarasi ahon hasarasi lesbey kidi lokoch kan gat tujani igo fomunda aseno ba hon sara nsidi lokoch ki mune tujani dinge sare gan yungi ngen nge se kay sare ngare yung nsibay kidi lokoch ki mine tujani en ker margana hon sare do moy Futi sare mor bor wi ko no al silam wi ko no mor Futi mantu bor henno atira mo gcheb kam mantu bor henno ko ino zimmuno yawoni tujani kulna kulkan non tujani garu da fer tujani ala ni gar herhin ko wasmora kote zimtare adame somu dar sariyo dang borakai sber tona kasbor fo kote aste jam asilo yi jama bumbo kotini go kaga inda terikize to yawo mo Futi wogo to ane mor Futi won nongne ane wadamina sallallahu alaihi wasallam lahu wayr koydi anon 5 sombu tujanse
anna kullu man sabbahu kan burkul kan tujanu wa dawama ala zalika boradum tujanu bon la yamutu borasubu illa kafiran kadde kefri wone 5 no kayir koyda som tujanse ifo ma gano ir koyda 5 som tujanse al-islam taraka annab kande tujanen man ma hewo to fo ir koyda 5 som basse ha ir koyda man 5 som babu lahabil se abu lahabil ngendir koyda babo kanta abdullah inya fi bafo ikul marganta abdul muttalibi zaino inno tujanu kai hay hijira jir zambar fodu zon fodu wegu bumbo kirr gonga kan manazil antore ho hami inno ir koyda ge 5 somba sekene borkanu boragu cheferi ifose asendi tar ko mu kan la ir ko tujalla kali dabse batam follon kala dangde follukum gani am kiya amun bo haw amun bum am feri am haw